Библиотека тесен куҫ умне кӗнеке, хаҫат-журнал тухать. Анчах та пур чухне те мар. Сӑмахран, Чӑваш Ен тӗп хулинчи Чаплина ячӗллӗ вулавӑшра юрӑ-кӗвӗ янӑрать. Кунта концерт пырать. «Качалов йыттисем» рок-ушкӑн йӗркеленӗ Макс Ильин Шупашкарта пӗрремӗш хут. Уйрӑмах ӑна Чаплина ячӗллӗ вулавӑш тыткӑнланӑ. Кунта вӑл концерт лартма тӗллев лартнӑ. Кун пирки Макс Ильин социаллӑ тетелте ҫырса пӗлтернӗ, килсе курма кӑмӑл пуррине каланӑ. Библиотека ӗҫченӗсем хаваспах килӗшнӗ. Концертпа пӗрлех музыкҫӑ вулавӑша парнепе чысларӗ. Вӑл ӗнтӗ пире кӗнеке те парнелесе хӑварчӗ. Вот «Глядя на дым» ятлӑ. Рок-музыкант вӑл Макс Ильин, Свердловский рок-музыкант. Эпир ӗнтӗ хамӑр детствӑна, ачалӑха аса илтӗмӗр. Вӑл ҫав вӑхӑтсенчен 70-мӗш, 80-мӗш ҫулхисенче интереслӗ юрӑсем юрларӗ. Тӗлӗнмелле вечер пулчӗ. Тӗлӗнмелле каҫра кӗнеке хаклавӗ те иртрӗ. «Ман ӗҫ чылай ҫынна кӑмӑла каймӗ. Кунта ҫырнӑ сӑнарсене эсир сцена ҫинче курма хӑнӑхнӑ. Эпӗ вара вӗсене пурнӑҫра пӗлетӗп. Кӗнекере ҫак ҫынсен тепӗр енне уҫса паратӑп эпӗ», – терӗ хаклав умӗн рок-музыкҫӑ. Аса илӗве Максим Ильин хӑйӗнчен пуҫлать. Хӑш-пӗр кӗнеке сыпӑкӗсемпе автор хӑй паллаштарчӗ. Надо сказать, что в те времена в Советском Союзе было два телеканала. Совет Союзӗнче икӗ телеканал пулнӑ. 23 сехетре вӗсем кӑтартма пӑрахатчӗҫ. Мана больницӑна илсе кайнӑ кун каҫхине ют ҫӗршыв фильмне кӑтартмалла пулнӑ. Пӗтӗм совет халӑхӗ вӑл кун экран умне пухӑннӑ. Анчах та палӑртнӑ ют ҫӗршыв фильмӗ пулмарӗ. Ун вырӑнне Леонид Ильич Брежнева икӗ сехет итлерӗмӗр. Ҫакӑн евӗр пӗрре кӑна пулман ун чух. Малашне музыкҫӑпа вулавӑш ӗҫченӗсем тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Макс Ильин тепӗр хут Шупашкара килме ҫулла шантарчӗ. Обещали за ваучер. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерия Егорова, Игорь Зверев.